Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina amanu wa amilus solihat wa aqamus shalah wa atuz zakah lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Al-Mukarramun, bapak-bapak, para tuan guru yang tidak bisa saya sebut satu persatu dengan tidak mengurangi hormat dan takzim tiang kepada pelungguh sami. Kita doakan juga mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, keafiatan, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah pecinta pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa jelo niki tiang pelungguh sami dalam keadaan sehat wal afiah. Alhamdulillah, sehat lahir batin sehingga pelungguh tiang sami dapat hadir bersama-sama di majelis niki dalam rangka tiang pelungguh sami berusaha sekuat tenaga untuk mendekatkan diri sedekat-dekatnya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersama-sama hadir di majelis pengajian ini. Amin. Bapak Ibu rahimakumullah, jam 11 22 menit. Tiang sampai jam setengah 12 doang, berarti karing 8 menit. Alhamdulillah. Oke, Bapak Ibu rahimakumullah, pengiringan tiang pelungguh dalam menuntut ilmu, dalam te hadir di majelis-majelis pengajian niki adalah suatu sunnah, suatu ketentuan pesuruq perintah, nggih, dari Allah maupun dari Rasulnya. Bahkan Baginda Rasul perintah pelungguh tiang, ande ndeq araq majelis pengajian leq Selebung, ndeq araq majelis pengajian leq Lelung, ndeq araq majelis pengajian leq Praya, ndeq araq majelis pengajian leq Tempas dan seterusnya. Bahkan Baginda Rasul manikat sampai ke negeri Cina. Nggih, Cina masih tesuruq lalu menuntut ilmu. Moga ya kaling saya dateng Cina, Ibu, Bapak, Selebung dan taoq tu masih kabot. Nggih, kaling ni dateng Cina. Nggih. Selebung, Lelung sejauh sekediq masih ndeq tu. Nggih, bekaling saya dateng Cina. Nah, laguq niki ruan siq penting saran dengan menuntut ilmu. Sehingga kembeq Bapak Ibu, siq lantaran ilmu niki lah tiang pelungguh tao beribadah. Meratoq sesampun liwat, lamun ndaraq ilmu berembe tameq sembahyang, lamun ndaraq ilmu berembe tameq puase, lamun ndaraq ilmu berembe tameq sedekah dan lain sebagainya. Kan dan karena pelungguh tiang punya ilmu sehingga taon te negaweq saran ibadah, berembe ruan padilah saran sembahyang, berembe ruan padilah saran dengan nuntut ilmu, berembe ruan padilah saran dengan hadir leq majelis-majelis pengajian. Maraq sabaru nu kejelasan, berembe ruan padilah saran dengan beramal soleh, insyaallah Allah nggih ya sampean ya tamaq pelungguh tiang ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala bagi dengan-dengan saq beramal soleh. Oleh karena itu, Bapak Ibu rahimakumullah, tentu pelungguh tiang ndeq terugi, Ibu. Nggih, bareh doang, ndeq temauq ilmu, Ibu. Sekadar hadir. Sehingga kembe Bapak Ibu, leq sopoq riwayat tercerita niki te. Nggih, bahwa setiap jelo Allah Subhanahu wa taala perintah malaikat. Nggih. Malaikat teperintah entun ojok dunia, Bapak Ibu. Termasuk jelo niki mangkin araq malaikat saq tesebut siq, nggih, riwayat niki malaikat sayyarah aran, ya. Malaikat niki teperintah siq Allah entun ojok dunia, yang kembe, Ibu, yang boyaq, yang serioq, yang sermin ruen majelis-majelis pengajian. Sehingga mangkin pelungguh tiang niki dikelilingi oleh malaikat, disaksikan oleh malaikat, Bapak Ibu. Moneq demen dateng leq majelis niki, sopoq malaikat tulak matur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Rabb, ya Allah, nggih araq majelis to leq Kemaliq Lingsar. Mu ente kembeq mangkin, ya Allah, dengan saq hadir-hadir leq majelis niki, ya Allah, ya Rabb?" Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh, malaikat kaku, tulak. Nggih, selapuq umat kaku, panjak kaku saq hadir to leq majelis taklim saq araq to leq Kemaliq Lingsar seno, naungin selapuq majelis saq araq leq Kemaliq Lingsar niki. Naungi dengan rahmatku, naungi dengan maghfirahku, naungi dengan kasih sayangku," manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq Ibu mangkin lamun hadir leq majelis niki, insya Allah pelungguh tiang sudah dinaungi oleh rahmat Allah, sudah dinaungi oleh maghfirah Allah, sudah dinaungi oleh kasih sayang Allah. Sehingga Bapak Ibu mangkin lamun mantuk nggih dakaq mendaraq polih, mendaraq mauq ilmu, muq laguq hadir niki memantuk mangkin Ibu, sunggul meleq majelis niki, insya Allah pelungguh tiang sami sudah bersih dari noda dan dosa. Muq ande, ande, mudah-mudahan selamat Ibu. Muq ande, sunggul mangkin muq araq di antara pelungguh tiang tebait irup insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah dengan seno dakhalal jannah, dengan seno yang tame jok dalem surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq saq baruq tesampean, balesan itu adalah kita akan menikmati nikmat-nikmat surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan niki siq kemuliaan saq aran dengan hadir di majelis pengajian. Laguq berat, Ibu, ye waruat niki dah. Padahal napi siq terepot mangkin Ibu, ndaraq siq terepot laloq. Nggih. Mako wah liwat. Nggih, et ngerampek wah engkah, ndeq araq. Nggih, laguq mule siq abot, wah silaq. Cingan kembe Bapak Ibu. Nah, niki ruen saq aran diteman tican hidayah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu rahimakumullah. Nggih, sekediq doang sementare saq tutuq 30 menit, karing 3 menit. Nggih. Demen tuah maraq baruq Ibu, muq ape lagi ente pelungguh polih ilmu, mauq ilmu pengetahuan. Nggih. Muq entan tesangiring maraq mangkin niki Bapak Ibu, termasuk pelungguh tiang niki dalem, nggih, satu halaqah, dalam satu majelis, dalam satu jamaah. Nggih, singaq kembe Bapak Ibu, ruen fadilah saq aran jamaah niki sangat beleq ni, Bu. Baik berjamaah pelungguh tiang hadir ngaji, maupun lebih-lebih tiang pelungguh berjamaah dalam melaksanakan solat saq lime waktu. Ndeq sekedar 27 derajat, Ibu. Marantas setelaguan siq merebot, sementare saq kamaq. Nggih. Entan sembahyang berjamaah niki 27 derajat. Ndeq sekedar 20 derajat doang, Bapak Ibu. Laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala janji pelungguh tiang. Saq namanya solat berjamaah lime waktu niki dengan lime kelebihan, lime kemuliaan saq dibanding dengan umat-umat saq lain, Bapak Ibu. Kayun nem kire-kire Ibu, em tican lime kemuliaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayun. Mele. Oh, nggih. Lamun mele tentu harus tegaweq napi saq entan tebaraq, napi saq entan tecerite, napi entan saq teadeq-adeqan isiq para rasul, nggih, entan saq teperintah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi basen Rasulullah leq sopoq hadis, Bapak Ibu, nggih. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الصلوات الخمس مع الجماعة فله خمسة أشياء. Jari sai-sai Bapak Ibu pelungguh tiang saq gaweq, sengaq saq aran sembahyang niki Bapak Ibu satu-satunya, bukan salah satu. Satu-satunya ibadah saq tao ibadah jauq ibadah saq lain. Satu-satunya ibadah saq tao jauq ibadah-ibadah saq lain, Bapak Ibu. Hanya sembahyang. Bukan salah satu, nggih. Lamun salah satu berarti araq saq lain nah. Laguq ini jaq satu-satunya, nggih, satu-satunya ibadah saq tao jauq ibadah saq lain. Mbe contoh Bapak Ibu, mangkin misal pelungguh haji. Haji yang mabrur. Nggih, bahasa Rasulullah, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah." Haji saq mabrur adalah balasannya adalah surga. Laguq ndeq sembahyang, Ibu. Berembe tame tame surga? Nggih. Berembe tame mabrur haji lamun dengan ndeq sembahyang atau ndeq solah entam sembahyang, ndeq terima sembahyang. Tidak mungkin haji itu bisa mabrur kalau sembahyang pelungguh tiang ndeq kena. Begitu juga ibadah yang lain, sedekah yang lain, Bapak Ibu. Pelinggih bersedekah bisa menjauhkan dari sekian perjalanan dari neraka. Sedekah adalah bisa mendinding pelungguh dari api neraka. Laguq berembe tame terima sedekah lamun sembahyang ndeq kena. Oleh karena itu, baginda Rasul mengatakan satu-satunya ibadah saq tao jauq ibadah saq lain adalah sembahyang. Lamun no sembahyang solah Ibu, sembahyang terima Bapak, maka ibadah yang lain insya Allah ya milu solah. Ane ne kurang-kurang sekediq haji laguq sembahyang sempurna, insya Allah ya milu solah masalah haji. Masalah sedekah Ibu kurang bagus jaga, kirang teiur, kirang te sekediq-kediq. Wah, mun dia aku bersedekah tu kembali lingsar, jan ndeq jari berarti ya. Ngoni ande. Nggih, laguq sembahyang solah Ibu, sembahyang sempurna, sembahyang diterima oleh Allah, maka insya Allah sedekah pun milu disempurnakan. Nggih, oleh karena itu sai-sai sembahyang, Bapak Ibu, lebih-lebih sembahyang berjamaah, ma'al jama'ati falahu khamsatu asya. Maka Allah ya ican pelungguh tiang lima kelebihan, lima kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satunya, al-awwalu la yusibuhu faqrun fid dunya. Insya Allah, dengan saq girang genem istiqomah sembahyang lima waktu secara berjamaah, maka insya Allah dengan senu ndeq ne tican fakir leq dunia, lebih-lebih lemaq leq akhirat. No, maka kita contohi, contoh guru kita, nggih, Al-Mukarram Nanda Tuan Guru Haji Mulyadi Mustajah. Nggih, beliau punya program, nggih, lalu berjamaah, ada program sampai 40 hari, nggih. Lalu berjamaah, ndak boleh ada. Araq dasar niki, Bu. Araq hadis Rasulullah, nggih. Sai-sai berjamaah sembahyang lima waktu 40 hari berturut-turut tanpa terputus, araq fadilah, Bapak Ibu, nggih. Nah, niki, Bapak Ibu. Laguq sekedar niki, Bapak Ibu. Ndeq teman tao 40 hari berturut-turut mungkin, laguq silaq adin istiqomah. Mbe tekene istiqomah, Bapak Ibu? Adin lueqan entat gaweq dait ndeq gaweq. Adin lueqan entat gaweq sareng sembahyang berjamaah senu dait ndeq berjamaah. Laguq no jaoq, no taoq kanak, leq masjid, leq musala. Niki bale, Ibu. Niki bale, Bapak. Bau masih saq penting berjamaah. Laguq akan lebih bagus, Bapak Ibu, sehingga sere lueq kance akan sere solah. Tentu dengan niat boyaq mbe saq lueqan kance berjamaah. Sehingga sopoq hadis kejelasan siq Rasulullah, Bapak Ibu, uwah tetuan berjamaah, uwah berjamaah baruq kance due, mun demen engkah sembahyang kance due, mun dateng dengan lueq, nggih, dateng dengan lueq malik, anu, sembahyang berjamaah, maka boleh tiang pelungguh kembali ikut untuk berjamaah solat lima waktu. Lamun lueqan dengan kance niku kanggo malik sembahyang niki lueq sing penting saran jamaah saq lueqan. Nggih, sehingga lueqan entat gaweq, lueqan kance sere solah. Insya Allah dengan saq girang genem istiqomah sembahyang lima waktu berjamaah, ndeq ne tican fakir leq dunia, lebih-lebih lemaq leq akhirat. Sehingga kembe, Bapak Ibu, insya Allah, nggih, ie yaq petelang kefakiran, ie yaq petelang entat saq miskin, Bapak Ibu. Mungkin saja fakir harta boleh, laguq insya Allah fakir hati jaq, insya Allah ndeq te fakir hati, ndeq te fakir leq dalem jiwe tiang pelungguh, Bapak Ibu. Walaupun saq mungkin secara harta, kepeng benang tu mungkin ndeq naraq. Wah, tuan nu mencerita, lamun pirang berjamaah ndeq tepakir, tetep berjamaah laguq tetep baik daraq kepeng ke bahasa madu. Laguq insya Allah jiwa pelungguh tiang, hati pelungguh tiang ndeq ne miskin, Bapak Ibu. Nggih, niki jiwa niki saq perlu. Sehingga kami, Bapak Ibu, yang namanya orang kaya niki adalah bukan orang yang bergelimang uang, harta benda, tapi orang yang kaya adalah orang yang kaya hati. Nggih niki, Bapak Ibu, insya Allah ndeq meq tican fakir leq dunia, lebih-lebih leq akhirat. Wasani, saq kedue, yarfa'ullahu ta'ala anhu azabal qabri. Insya Allah dengan senu, Bapak Ibu, saq kirang sembahyang berjamaah lima waktu, yang tangkat saran azab kubur. Bapak Ibu, maraq baruq tecerita nggih, azab kubur berembe, nggih, wah tecerita base, nggih, saran azab kubur, Bapak Ibu, nggih, piran wah tecerita ada si Tuan Guru Mulyadi, nggih, berembe ruang kekejaman kubur, Ibu, nggih, sehingga tiang pun sampun kebecerita. Nggih, dendeq tiang pelungguh umat Nabi Muhammad sejauh taoq tekocek-kocek, males-males, ibadah tesanget isit males tiang. Besedekah abot, puase kurang, sembahyang temasih kualen saq menggugurkan kewajiban. Nggih, sedangkan Fatimah, nggih, bijen Rasulullah, nggih, saq berembe aran kealiman, berembe aran kehebat, saran Fatimah niki, Bapak Ibu. Dakaq menuye unin tekene siq kubur, Ibu. Nggih, Abu Dzar Al-Ghifari aran sopoq sahabat Rasul saq jauq, saq atong Fatimah ojok kubur. Sehingga Abu Dzar Al-Ghifari ngeraos di kubur, "Eh kubur, mem taon sai seq tame nani leq dalem tian kamu seni?" Ini adalah putri baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, uminya daripada Husain dan Hasan dan Husain. Mun napi unin bejawab kubur, Ibu? Nggih. "Eh, Abu Dzar Al-Ghifari, aku seni ndeq ie taoq dengan neq pamer-pameran nasab, ndeq ie taoq dengan neq pameran keturunan, ndeq ie taoq dengan neq pameran jabatan, ndeq ie taoq dengan neq pameran kesugihan dan seterusnya. Laguq ndai sai dateng lamun ndeq jauq amal soleh, amal bagus, niscaya ndeq borong, ndeq lumet-lumet." Ane. Iye, unin kubur, Ibu. Muga ye kaling murun tiang pelungguh. Nggih, berembe ruan ibadah tiang pelungguh. Iya, nasab di Rasulullah ndeq. Iya, tuah bedait di Rasulullah ndeq. Iya, tuah mauq besalam ndeq. Iya, tuah mauq terima salon Rasulullah ndeq. Apa betaharep tiang pelungguh? Dakaq menu, subhanallah. Termasuk tiang sono, saq males. Males tengaji, males ibadah, ya, dan seterusnya. Niki Fatimah, nggih, bijen Rasulullah dakaq menuyun tekene siq kubur, Ibu. Muga yo kaling saq tiang pelungguh. Mun ndeq masih jaoq tawan taoq tuan saq nganget kubur, Ibu. Nggih, nane janji. Piran sele atas dunia sehat, ya, apa tempat ngaji, apa tempat bersedekah. Nane jaq antih kuning kubur teh. Subhanallah. Laguq isit ndeq dengah ni, Bu, nggih. Mane te dengah selapuq tiang niki, sang daraq angen te lalo jok pangkat, daraq angen te jok pekan isit mau berzikir, Bapak Ibu, nggih. Nah, oleh karena itu silaq sepung te saq masih sehat, Bapak Ibu, et ngiring, nggih, hadit saq silaq, et napi, et gawe ruan napi entas saq tadian siq baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya ikutan pelungguh tiang. Baginda Rasul seumur-umur ni, Bu, ndeq wah araq riwayat entan ndeq sembahyang berjamaah, Ibu. Di seumur-umur baginda Rasul, ndeq wah dait riwayat kene ndeq sembahyang berjamaah. Oleh karena itu, Bapak Ibu, lamun ngaku, lamun tetu cinta jok Rasulullah, silaq adit gawe, adit ikuti napi entas saq tadian siq baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama dalam kita bersembahyang berjamaah. Insya Allah, Bapak Ibu, lamun rajin berjamaah, ndeq tedait saran azab kubur. Saq ketelu, saq keempat, saq kelima, insya Allah lemaq sambung malik, Ibu. Mudah-mudahan tican sehat walafiat. Mudah-mudahan pelungguh tiang selapuq panjang umur dan mudah-mudahan ruan irup tiang pelungguh tican keberkahan sida-sida Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan rezeki tiang pelungguh juga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan ilmu tiang pelungguh juga tican barakah dan tican beromboq sida-sida Allah Subhanahu wa Taala. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.